Właśnie kupiłem mieszkanie na flipa. Mam na nie plan. Pytacie jaki? Sprytny. Czy się uda? Zobaczymy. Ale zacznijmy od początku, jak to się zaczęło. Można powiedzieć, że na moim koncie są już 4 flipy. A co najzabawniejsze, pierwszy był flip na działce budowlanej, który w ogóle nie miał być flipem. A miałem tam zamieszkać wraz z żoną i prowadzić drobną działalność gospodarczą. A więc flip numer 1. Zakupiłem działkę budowlaną o powierzchni 1108 m2. Z małym budynkiem handlowym o powierzchni, o ile dobrze pamiętam, 16 m2 za cenę 135 tysięcy złotych. Na działce było już przyłącze prądu i co ważne studnia, dzięki której mogłem zrealizować mój plan bez konieczności podłączenia wody oraz kanalizacji, co wiązałoby się z dodatkowymi kosztami. Zrobiłem, a raczej zamówiłem projekt budowlany na budynek mieszkalno-usługowy. Ponieważ działka była przy głównej drodze wylotowej z miasta i taki wymyśliłem sobie na nią plan. Z przodu działki miał być parterowy budynek usługowy, a z tyłu piętrowy dom. Dodatkowo na działkę były 2 wjazdy, także zarówno część usługowa, jak i mieszkalna mogły działać całkowicie oddzielnie, nie kolidując ze sobą nawzajem. Następnie załatwiłem wszelkie formalności i pozwolenie na budowę oraz wyciągnąłem tzw. zero, czyli fundamenty z izolacją przeciwwilgociową. Masa bitumiczna, styropian, podwójnie zaciągnięta siatka i na to jeszcze raz masa. Poziom 0 przygotowany pod wylanie chudego betonu. To jest zasypany, zagęszczony, a w zagęszczonej podsypce piaskowej rozprowadzona instalacja kanalizacji sanitarnej. Następnie wyrównanie całego terenu wokoło. Do całości przygotowałem również wizualizację całego projektu, zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. Koszt całości prac wyniósł mi jakieś 38 tysięcy złotych. Działkę sprzedałem za 190 tysięcy złotych, czyli jak można policzyć, zysk to tylko 17 tysięcy za ogrom pracy włożonej. Jednak nie było tak źle, ponieważ jak już wspomniałem, działka mieściła się przy głównej drodze wylotowej z miasta i w momencie jego zakupu miał się przy niej odbyć remont, a jako że był dotowany z Unii Europejskiej, musiał spełniać wszystkie normy odnośnie szerokości pasa dla pieszych oraz ścieżki rowerowej. I miasto, czy też wojewoda, bo to była inwestycja wojewódzka, musiały zabrać im po długości kawałek działki od frontu. I w ten oto magiczny sposób kupowałem działkę 1108 m2, a sprzedawałem już 1084. Niby niewielka różnica, 24 metry, ale za każdy metr dostałem odszkodowanie. Bazowało ono na kosztorysie, co jest w danym pasie działki, czyli jakie ogrodzenie, jakie nasadzenie i tym podobne sprawy. Przyszła pierwsza wycena, która nie za bardzo do mnie przemawiała, więc konieczne było odwołanie. I po odwołaniu otrzymałem kwotę 43 200 zł, co łącznie dało mi już zysk na nieruchomości 60 tysięcy złotych. Jak na pierwszy strzał byłem w niebo wzięty, pomimo czasu i ile mi to zajęło. A co zabawniejsze, decyzję o sprzedaży podjęliśmy wyłącznie ze względu na owy remont, ponieważ utrudnienia w ruchu miały zająć jakieś 1,5 do 2 lat i postanowiliśmy zamiast tego kupić dom do remontu w innym miejscu, a działkę sprzedać. Wtedy zrozumiałem, że na nieruchomościach da się zarobić. Chciałem jednak robić to szybciej. Bez mozolnego projektowania, ustalania, czy też oczekiwania na pozwolenia. I stąd właśnie wziął się pomysł na flipowanie mieszkań. Flip numer 2 to już typowy flip na mieszkanie. Ponownie zobaczcie zdjęcia, jak wyglądało mieszkanie podczas zakupu, wizualizację, jak miało wyglądać i jak faktycznie wyglądało po skończonym remoncie. Mieszkanie na parterze miało 39 m2 i był to pokój z kuchnią. Zakupiłem je od wnuczki, która odziedziczyła je po 92 czy też 96-letniej babci. Generalnie stan agonalny, jak widzicie na zdjęciach. Proszę jednak pamiętać, że przy flipie, a przynajmniej flipie, którego chcecie wykonać w całości, czym gorzej, tym lepiej. Zawsze jest to mieszkanie w okazyjnej cenie, dużo tańsze niż pozostałe w danej dzielnicy, a robiąc pełnego flipa i tak remontujecie wszystko. Cena zakupu wynosiła 125 tysięcy, ale oprócz ceny w owym mieszkaniu drzemał jeszcze olbrzymi potencjał. Mianowicie nie dość, że mieszkanie było na parterze, to posiadało 3 równolegle po długości ustawionych okien. Poprzedni właściciele też mieli jakiś pomysł na to mieszkanie i duży pokój przedzielili dygoczącą płytą pilśniową na 2. Jednak po pierwsze płyta cała latała, a po drugie dodatkowy pokój był bez grzejnika. I w całej tej historii wchodzę ja, cały na biało. A mianowicie, po wstawieniu odpowiedniej ściany działowej z GK, 2 miesiącach użerania się ze spółdzielnią, by dołożyć grzejnik, przeniesieniu kuchni do salonu, z mieszkania jednopokojowego udało mi się zrobić 3 pokoje. Koszt remontu 32 tysiące. Sprzedane w 2 tygodnie od wystawienia za 250 tysięcy za gotówkę. Kupił je inwestor na wynajem. Mój zysk z flipa możecie policzyć sobie sami. Tutaj, mimo tego, że było to mieszkanie,
Podobnie jak w przypadku działki, musiałem się sporo nachodzić w sprawie owego grzejnika. I oczywiście nie obyło się bez kontroli ze spółdzielni. Co, gdzie, jak. Byli chyba z 3 razy. Ale mimo to było warto. Trzeci flip to była szybka akcja. Pojawiła się okazja. 44 metry, 2 pokoje z kuchnią i balkonem. Francuskim o francuskim, ale balkon był. Mieszkanie na drugim piętrze, więc też wszystko tip-top. Mój udział w tej transakcji był minimalny, czy też bardziej łącznikowy. Miałem okazję, to znaczy wiedziałem skąd ją wziąć i miałem również inwestora, innego flipera, który szukał właśnie mieszkania za gotówkę. Więc za szczery uśmiech i poklepanie po plecach postanowiłem ich połączyć. No dobra, tak całkiem za Bóg zapłać tego nie zrobiłem, ale potraktowałem to bardziej jako doświadczenie i wszystko szybko i sprawnie wyszło. Teraz jesteśmy przy moim 4. projekcie. Mieszkanie znajduje się na 5. piętrze z 8, na 52 metry powierzchni kwadratowej. Udało się kupić w bardzo dobrej cenie, ponieważ jest to mieszkanie od komornika, a raczej zadłużone u komornika i w spółdzielni mieszkaniowej. I co jeszcze ważniejsze, udało się je kupić przed licytacją komorniczą. Ale więcej o tym w następnym odcinku.